Kāti e te iwi, hei whakatakoto mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, kei te hono mai a Shane Jones, māngai take Māori mō Reipa, ki a tātou. Shane, tēnā rā koe. Kia ora tātou. Te Kaunihera Māori, he mana tonu tōna, kei te mimiti haere rānei tōna mana? Pouri ana au i taku rongonga arā noa atu wētahi o ō tātou nei upoko kei ngā iwi e tātā ana i te Kaunihera Māori. Me i kore te Kaunihera Māori māku ki a tātou ko te nuinga o wērā iwi kua kore e whiwhi tētahi paku aha. Ā, te āhuatanga o ngā tāngata ka whakaritea hei whakahaere i te rōpū, koia tēnā te huarahi e kite ai tātou pēnā he mana tonu, engari māku ki a tātou me tiaki, me tautoko tonu tātou i te Kaunihera Māori. Kei te tautoko tonu koe i te kaupapa i whakatūria ai te Kaunihera Māori? Taku mahara ko te kaupapa ko te iti me te rahi. Ko wai te kaitorangapū Māori ka kore e whakapau i tana kaha kia mana ai tēnā moemoeā? Shane, i whakapau kaha koutou o Reipa ki te haukoti i te hokotanga o ngā rawa auare ake. Ka aha koutou ināianei? Ā, kei te pīkau tonu mātou i te pitihana ki te aroaro o te marea, kia, kia tautoko tonu mai ai rātou, kia eke atu mātou i te 300,000 Īngoa ka whakarārangitia, kātahi ka tukua ki te Whare Pāremata. Ā, ahakoa i tō te kāwanatanga rā roto i te, te pōti kotahi mai te upokohina a, a mea, a, a Ngutu Teretere, a Peter Dunne, engari ko tāku ki tō tātou iwi, kore rawa mātou e mutu te whakamahara i a rātou, mēnei te kāwanatanga i hoko i ngā taonga hiko nei, ka mutu ka piki ngā utu, ka utaina te taimaha ki ngā kaumātua me ngā whānau. E māharahara ana koe ki te manapori arā ki te democracy o tēnei whenua inaianei nā te mea nā te pōti kotahi a Peter Dunne i puta ai te ihu o tēnei pire? I te mutunga mā te, mā te, mā te, mā te rohe e tū nei a Peter Dunne e whakatikatika i tēnā hapa ōna. Engari tae te pēhea, mēnei ngā ture, mēnei te āhuatanga i te korenga o tātou o Aotearoa e whiwhi i tētahi constitution nui whakaharahara, eke atu i ngā ture katoa e oti ana i a mātou ia wiki, ia wiki i roto i te Whare Pāremata, kua, kāre he huarahi koni atu i tēnei. Otirā, māku ki a tātou te hanga nei kei te, kei te, kei te, kei te hihiko te, te Kōti Hupirimi, te Supreme Court, tērā pea hei roto i ō rātou mana, ā, kātahi ka kite he rongoa mō ngā mahi kikino e mahingia, mahingia nei te kāwanatanga. Pai tō kōrero mō te kōti i te mea, Tūwharetoa me tana hari i te kāwanatanga ki te kōti mō te mana o te wai, he pēhea ō whakaaro ki tērā? He, he pānga anō tō tātou, tō te iwi Māori ki te wai me te takare o te awa me te roto. Engari roa noa māku e kī atu ki a tātou ka oti tēnei take. Engari kei pōhēhē te ao whānui, a tauiwi, a wai atu rānei, ngā rōpū tōrangapū ahakoa ahau a Reipa kei pōhēhē, ā, kāore he pānga, kāore he hua e, e, i roto i ngā taonga pērā e pā ana ki te iwi Māori. Engari ki te haria tētahi take ki te kōti ehara i te mea mā te kotahi marama ka oti. Take whakamutunga hei kōrerotanga mā tāua, Whānau Ora, kei te noho pēhea tērā kaupapa ki roto i tō manawa i tēnei wā? Manawa rau, manawa tau rānei koe? E hoa, te mate kē, manawa kapakapa pēnā ko hau ko, ko tari ana. Ā, te engari te hanga nei i roto i te tohatoha o ngā moni arā noa atu wētahi āhuatanga e werewere tonu ana, engari ahakoa ko wai te ingoa o te kaupapa, Ka tūpono ngā kaitorangapū ki ngā, ki ngā raruraru pērā. I te mutunga, horakau mātou i pai ki te tātā i te īngoa, tā te mea horakau tētahi mea kotahi o mātou e, e hihi ana kia takai ngā whānau ki te raruraru, ēngari ki te kāhore ngā huruhuru e whai atu i te pahū me pēhea rānei e ea ai wāna, ōna wawata o, o, o Tariana. Kia ora rawa atu koe Shane, ngā mihi nui ki a koe mō ēnā maramara whakaaro.